Nabo ndabe peti yake mbori ng'aki embura embe torachakere ase embura embe bono Yes. mbare bakobori ng'a embura embe nki ekero okweruka embura embe. You know, this is a nickname that came ekero twarenge standard 8 embura yare gotwa ekerasi ime abana abamura mbabwate chitabia ekero embura egotwa ekerama nkiarenge ejirani kiaimogetigwe geka geka gekaimoka na ekeramba gete kekarutwa echaye yarenge ensemo so in that process tokagenda korigereria ng'a ng'aki embura eria yaimokia eke ekwerende ekerama so nari konya Chinkoba chiaraakire abanto ang'e nase abwo, bono ntwatakeire gosoka isiko embura egotwa. Omwalimu nabo aminyogete abwo, omwalimu omonene akang'aka ekeboko omogongo, egetini ngacharoke akaroba karenge abwo, ne rikori riarenge next ase echaye. So nkamanya nari nakwanete ng'a omwalimu yature embura embe, tiga torarigereria. So it sounded funny. Bagateba one embura embe oyo. Yeah, it sounded funny and that's how it grew korwa standard 8 gocha gocha, form 4 gocha gocha. Ekero twachiete narakorete video coverages sana na photography, narakorete amang'ana training ye chikwaya, nagateria chikwaya chia Catholic. So, erieta eri rikaba nario eslogan enene ekero naragoteria chikwaya chia Catholic, rikaba eslogan enene. Bono ekero ngocha chikura, ongocha narirorio. Erieta rire ndiachete riare korokwa ekiabuso 2013, kiama narigete nakerokio ekiabuso, ndiarigeti kotaka korisiria ake, Ndigataka gosaria. lakini ndiasira. Eh, lakini bado erieta embura bado Embura- rigatigara. embura rikaingira. Embura bado rigatoka rikaba persistent. Kiagera eh, ekiabuso ngiachete very strong sana. Kiana giara ngarama yane ya 2013. Lakini bado embura embe riga stand out. Naki gekorera mpaka bono. Bono embura embe nembura embe goika ritoke ase ebaloti nkore ki? Goika goika nche ndibeko. Gose riasoire ase ekebanda omanyete abande ba- baisoirie amarieta ya ase ekebanda Togocha bono koya bono goika toyabeke ororo I'm planning very soon to do it so that abanto abange nari bakorifa bakomanya bwango. Ngekora.